Oh. Tu as vu ça, hein? Incroyable, non? Regarde qui a réussi à changer ses ampoules tout seul comme un grand. Regardez, les amis, Monsieur Wellington m'a fait sa demande officielle. Nous sommes éperdument amoureux. Et moi, j'ai fait coudre ce costume avec tous mes billets. C'est ce qui s'appelle être habillé comme un millionnaire, hein? Tu entends ça, Cyborg? De bonnes choses arrivent quand on fait confiance à son horoscope. C'en est trop! Cette plaisanterie sur les bienfaits de l'astrologie n'a que trop duré. Qu'est-ce que tu fais, mon pote? Je vais détruire ce livre stupide afin de ne plus jamais entendre parler de cette astrologie à la gomme jusqu'à la fin de mes jours! Arrête! Il ne faut pas prendre les forces du zodiaque à la légère! Baniser! Félicite! T'as détruit ce que l'astrologie a fait de bien pour nous, imbécile! Non, ce n'est pas vrai, ça n'a jamais été réel depuis le début. Oh, c'était quoi ça? Jeune Titan, sur le toit! Regardez, une étoile filante! Ce n'est pas une étoile! C'est le zodiaque! Il a l'air très en colère, le zodiaque! Évidemment qu'il est en colère, Cyborg vient de détruire son livre! Tu penses toujours que... C'est définitivement pas des balivernes! Venez les amis, allons lui régler son compte. C'est ton combat, Cyborg. Ne compte pas sur nous pour venir t'aider. En plus, le Zodiac n'a aucun grief contre nous, mon pote. Mes pouvoirs ne sont pas de taille face à ce type. Les planètes sont les seules à pouvoir influer sur le zodiaque, Cyborg. Seuls les vrais croyants peuvent exploiter leur pouvoir. J'y crois dur comme fer. J'y crois dur comme fer. J'y crois dur comme fer. Pouvoir des planètes. Vénus, Mars, Neptune, Jupiter, Mercure, Saturne, Pluton. J'ai réussi, les amis. Je savais que t'y arriverais. Ton horoscope disait que tu surmonterais un grand défi aujourd'hui. Et fais attention au train à grande vitesse. C'est des balivernes.